ba sogokuru n'uruyange ndabasuhuje. Nk'uko mubizi abana iyo ndi kumwe n'abuzukuru banjye bafite byinshi bunguka. Uyu munsi rero tugiye kureba bimwe mu bihingwa basanze mpinga, bansanze mu murima, kandi bifuza kumenya ibintu byinshi mu bihingwa bajya babona ku isoko ariko batarabona bihinze. Harimo byinshi, reka ne kubibabwira, ahubwo muraje mubyibonere, mukomeze kubana natwe. Bana muraho neza? Amakuru yanyu niyo uraho neza? Binyuze ndimo ndakorera insina. Amakuru yanyu se mu rugo baraho na papa araho? Karame, ibi ni ibishokoro byabafashe. Ndaza kubakiza nitugera mu rugo. Harya ibishokoro se ntabwo mwari mubizi? Mwajyaga mubyumva? Ndimo ndakorera insina. Ni ukuzikiza bino bishangara byumye byose kugira ngo insina izabashe kwera neza igitoki. Ibishokoro ntabwo mwari mubizi? Ibishokoro ntabwo mwari mubizi? Mwabibonye? None se nta gisakuzo mugira? Cya gihe nabaciriye kirimo ibishokoro kivuga ngo iki? Ngiye mu rutoki. Mwabonye ko turi mu rutoki? Abasirikare baramfata. Dore ngibi ibishokoro. Wabibonye? Niyo mpamvu mu rutoki haba harimo ibishokoro. Iki ngice ibihingwa rero duhinga, urababaye? Ibishokoro ntiyongere. Mwayibonye insina ya yindi ivaho imineke? Mwayibonye ya nsina ivaho imineke? Humura ndagukiza nitugera mu rugo. Birimo kukurya? Ibishokoro nyine iyo ugeze mu rutoki abasirikare baragufata. Mwayibonye insina ivaho imineke? Mwayibonye? Byabafashe ibishokoro? Murimo murakina. None se umwumba murawuzi? Umwumba ntabwo uwuzi? Umwumba w'insina. Urabona urukoma hano iyo rujya guturukamo ahangaha? Reba hano, ngwino nkwereke umwumba. Iyo rujya guturukamo ahangaha, uru rukoma ruje rutaraba urukoma nk'uru. Uru nirwo bita umwumba w'insina. Noneho iyo rumaze kuzamuka ruhita ruhinduka ikoma rikomeye. Rero nabaga ngo muzansange mu murima, hano hari ibihingwa byinshi mpinga. Nibi ngibi ibihingwa byinshi mpinga ndashaka kubibereka noneho uyu munsi. Isuka irakutse. Iyi suka rero, iyi suka ivuye mu muhini. Isuka wayibonye? Isuka ko ari umuhini. Iyi suka ivuye mu muhini bavuga ngo isuka irakutse. Ntabwo ibikutse iryinyo. Isuka ibivuye mu muhini wayo. Noneho kuyisubizamo, sibyo? Ubu sogokuru arimo arakwikira isuka. Gukwikira isuka ni ugusubiza isuka mu muhini wayo nka kure yari ikutse. Bavuga rero ntabwo bavuga ngo gusubiza isuka mu muhini, urumva? Bavuga gukwikira isuka noneho ikongera. Ibi ntabwo nabikuyeho, ntureba se? Muzajya munsura buri gihe. Karame. Ibishokoro byakugiyeho? Aha rero ni cya gisakuzo bavuga ngo ngeze mu rutoki abasirikare baramfata. Ngibi ni ibishokoro. Ugiye kugica? Utaza kwitema. Muze mbereke ibindi bintu mpinga.
kandi mu rugo bajya babagurira ibigori. Burasa muzi ibigori ahantu tuba twabikuye? Ntabwo muhazi? Ngwino nkwereke. Wakibonye ikigori? Ngwino urebe ko cyeze. Ntabwo kirera. Ikigori? Kireze, reba hano. Reba hano. Kireze. Ngwino urebe. Wakibonye ikigori? Ikigori wakibonye? Kirakomeye. Ibi babyita ngo iki? Babyita imisatsi y'ibigori. Ni imisatsi y'ibigori. Ngaho ugice tugende ngiye kukikokereza. Gice rwose tugende ngiye kukikokereza. Ngiye kubereka rero ikindi kintu mujya murya mukacyita ngo iki sizi kuntu mucyita. Urumva? Iki ngiki turabitwara, ibi ngibi bitware, ibi bitware twajya kubihinga. Muze mbereke rero. Ibi mwabibonye? Ibi bintu ntabwo mubizi. Ntabwo mubizi ibi bintu. Babyita ngo iki se? Uru ni urusenda. Rwa rundi mujya murya mugashyira ku biryo ni aha ngaha ruba rwaturutse. Uru nguru turarufata tukagenda tukarukora neza tukarutunganya, noneho mukarushyira mu biryo. Ngiki rero igiti cy'urusenda, keraho urusenda. Ngaho musorome muraza kurushyira, ariko mwitonde uzajye uruca ufashe akangaka. Uramutse ukoze hano ukaza kwikora ku maso waza kukurya. Ngaho musorome urusenda. Musorome urusenda muzajya mushyira hano. Muzajya mushyira hano ku ikoma. Noneho muraza kurutwara muze gushyira papa na mama urusenda, sibyo? Noneho mubabwire ngo sogokuru yaduhaye urusenda ngo tukuzanire. Maze mama agende arutunganye. Nenza kubasura muzampa urusenda rero mwarukoze neza, mwarutunganyije. Sogokuru. Urusenda. Ariko ntuze gukora ku rusenda, ukore kuri kano gati karwo. Kuko ukoze ku rusenda ukikura mu maso rwakurya cyane. Kandi urusenda rukuriye mu maso wabigenza gute? Warira. Se nta n'umuntu n'umwe uzi n'umugani nibura uvuga urusenda ra? Njya nkurye urusenda. Icyo ni igisakuzo. Sakwe. Njya nkurye. Urusenda rero iyo ururiye narwo ntirukwihanganira. Karame. Ibishokoro birimo kukurya. Ndaje noneho tutahe tugere mu rugo maze ukize ibishokoro. Ndashaka kubereka rero akira. Ntabwo mwaza kunsura ngo ndeke kubapfunyikira impamba. Fata neza urusenda rutameneka. Ikigori nakireka. Oya, ikigori gifate. Ahubwo we ikigori gihe ashimwe. Muze rero mbereke ikindi kintu ndi bubahe. Ibinyomoro murabizi? Ibinyomoro murabizi? Dore aho tubihinga. Mwabibonye? Ibinyomoro muzi ikinyomoro kino mugura ku isoko. Ariko dore igiti cy'ikinyomoro ngiki. Kandi murabona ko mu ruganda. Oya, turabihinga noneho tukabishyira babanyenganda akira ikinyomoro. Noneho iki ngiki ko biteze siko biteze. Oya, ubu kireze. Turagenda tukibike nyuma y'iminsi nk'ibiri. Kizaba cyamaze gutukura neza. Ubona ko kino cyatukuye se? Ubona ko gifite akantu gatukuye. Kinaje gishyirire niyo noneho tutahe noneho mbakize ibishokoro. Dutaha ndagenda mbereka imyaka yose twahinze. Twatuntu tundi bajya ngufashe. Ku gihingwa batamira dusa nk'urusenda bakata bashishura hano bucya. Sogokuru akira urusenda. Rwari rwatakaye. Aho tugende. Tumwe barije tuba dusa ibyo bara ugashishura bucuka kari. Natwahinze. Sari. Natwahinze. Basarurire n'amacunga se? Basarurire. Ayi ngiyi ni manderena akira. Yigo. Kandi mwaye muzikumbuye. Ninde uzikurira? Ngewe. Utagwa kugira ngo sarure manderena
akira shyira aho ngaho musarure na manderena maze murebe manderena zeze kugira ngo tazangiza nimugaruka muzasanga manderena zareze nyinshi. Akira ngamuze tugende. Muze mbaha amapera. Pera sha mujye muyarya. Oya ntabwo ndarya ipera. Ntabwo urarya ipera? Noneho baribonye riraryoshye. Riraryoshye ntabwo rimeze nka rimwe mugura ku isoko. Iri ngiri ryiviriye ku giti neza neza. Nta pera ushaka? Murabanza murironge nitugera mu rugo. Sibyo? Sibyo? Reka tuyasorome rero. Tuyasorome maze ariko papa na mama murabashyira ibintu byinshi uyu munsi. Murayashyira he? Ngakira yafate ubatwaze. Oya nawe yifatire. Harayaguye hasi. Ariya yareze. Arahanuka muzajye muza iki gihe pera ye. Ariya yo hasi. Ariya ntago yeze. Ariya yaguye ateze. Ya nawe usarura ariya yo hepfo. Ariya yo hepfo. Yatakaye. Sarura iryo ryo hepfo rireze ririya. Iri reba hejuru hariya. Iryo ngiryo. Ryo hejuru, ryo hirya. Iryo ngiryo. Bakunze basokuru n'uryange rero. Murabibonye abana bansuye mu murima, bansuye aho mpinze imbuto, bariye amapera, bariye ibinyomoro, bariye amanderena. Mu by'ukuri byanejeje kandi uko mukomeza kudukurikira tuzadukomeza tubane uko abana bansuye, uko abuzukuru bansuye rwose tuzadukomeza tubane muri byose. Ntimwibagirwe gukanda subscribe aho kantu ko hasi kugira ngo uko turi kumwe, ndi kumwe n'abana, ndi kumwe turi mu murima aho duhinga, aho bansuye hose mukomeze kubana natwe. Murakoze cyane.